Nyob zoo sij hawm tshiab rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces zoo siab tshaj plaws rov tuaj los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no. Kuj yog tias ntu no ces tsis los ntsib nej li thiab ces cov phooj ywg los kuj tsis tuaj caum li thiab na. No tuaj nyob puag tim niam tim no dua, yuav los ua ncuav phom noj na. Ces mus ntshis, niam ntxawm Zeb nkawd kuj pais ntshis de tau ib co nplooj no los yom, cov no yog nplooj qus, nplooj tsawb txho na, coj los ua qhwv ncuav noj, qhwv ncuav phom. Twb muab txhuv coj mus tuav tag los cia ces muab coj los ua keeb cia lawm ces yuav muab cov nplooj no ntshis ces muab coj los puab ncuav cub na. Los nrog peb puab ncuav ke na cov phooj ywg. Ntev kawg los tsis tau noj ncuav phom li lawm ces nqhis ncuav phom kawg na yom. Yog ua laib noj mas qab kawg nkaus na. Ua ncuav phom ces yog txhuv txua thiab txhuv nplaum thiab taum pauv sib xyaw coj pais tuav los ua keeb, ua keeb siav na. Ces tseem muab pov cia ib pliag tso mam li muab coj los cub, ntshis nplooj ua ntej tos cia tso, pliag mam puab ncuav na. Nrog peb ntshis nplooj ua ke os. Cov nplooj tsawb txho no mas tib cov nplooj zoo nkauj yom. Nplooj tsawb txho tsawb qus. Loj loj ces muab cov no txiav tawm kom cov nplooj nyuag me zog es thiaj zoo puab ncuav. Cov nplooj loj zog lawm. Tsis muab xwb kuab los koj yim. Sov kiag lub koj qhuav. Nyob lub yias ces Lawv ua fais tod, fais tib tuag tim teb fais tod tuag. Lawv txiav fais tom muab npej loj tod. Tas tsis muab tso phab tsuas. Mas muab mam li dab tsi muab dej tso kom dej nquag. No ces los teeb lauj kaub, yuav cub ncuav, muab lauj kaub Nyab Laj no coj los cub ncuav. Lauj kaub loj no cub thiaj li ib tsum, muaj lub pau zoo hauv no tib si. Rau dej ces cub ncuav, ua ncuav phom noj. Ces muab coj los puab. Txhuv. txhuv thiab taum coj mus tuav tom qhov txos. Muab cub. Li koj pua loj zog. Tab tom ib lub no ces tab tom tsis tshaib pab ces ib leeg ces pua lub kom me zog, txhob pua lub ntau. Loj no ces txawm zoo nkauj mas. Pab, yog txhaum. Yog puab kuv nyiam puab cov me me. Tuaj yom, tuaj tuaj nkos nkos. Mus koj, kuv yeej siab tsis kheev li. Ua me. Cov me no ces yuav noj ob lub, noj tsis tas lawm ib lub tsis txaus. Niam, cov niag ncuav koj nkos koj sim puab los mus seb nws yeej nkos nkos koj. Nws kub nkawd ua, nws kub ib co tuaj lus cib no. Kub nkawd ua phom mas, nej nkawd ua ib qho khov, khov mus nkaus ua qaib, ib oo nkawd ua. Yog ib oo nkawd txawj ua ncuav kawg yog. Hais npaj oo nkawd ua lawm ntau nkawd faib peb laj neeg hlab. Ua me me no, ua me me no yoo kawg. Txiav nplooj yuam kev. Lawv ua khoom mlog ces lawv thiaj paub ua ntau. Yog kawg mas. Ncuav nplog ces lawv qhwv tej lub loj li ko. Ua lawv tsheb khoom tuaj muaj ua keej heev. Koj tuaj ua ko peb tsis txawj ua thiab es no ib kis ntawd neb, vwm yaj kis ntawd neb. Kis cas ib li qhwv xwb no. Nej pais kom koj phob hlib qhov taws rau peb ua rau hauv no. Ub, yog txawj ua zoo nkauj tiag. Ua yam cov no thiaj zoo nkauj yog. Tus no. Cov no los ua dib kham neej kham neej li. Koj tsis mus muag tod tiag ces. Koj yuav dab tsi os Muaj Mooj? Koj yuav dab tsi os? Koj dab tsi? Yuav qhov piaj. Tsis muaj li os, nej puas noj nab vas xwb? Muaj nab vas muaj qhob noom xwb los. Muaj qhob noom xwb. Qhob paj xwb. Tsis muaj os. Ua cas? Ua no mas. Koj tsis muab cov ko, ib hnab 10 phav no. Muab nab kuab pauv rau hauv lub hnab nram ab laj na. Ua laij ntawd. Ua nyuaj mus nkaus nej mus tiab cov kab dub es me nyuam ib mam luj os, yog li os. Lawv tias neb npus mej phim hev no ne yog tab cai hev laib tsis hem ne. Ces kuj los puas puas lawm, ib co ntau kawg thiab ne yom. Tshuav ib phiab tom no thiab, tuaj nplooj tsis txaus yom. Nplooj tsis txaus ces lawv mus de nplooj tsawb nyiag ntxiv. Ua cov ncuav phom no siv nplooj ntau ntau. Ua li cov no thiab, nkawd kuj qhia puab lawm ib co tom no thiab. Phooj ywg, koj puab lawm zoo nkauj phooj ywg. Cov zoo nkauj kawg, tseem yuav xyaum puab thiab na, tsis mas nplooj tsawg tsawg ces tsis txaus puab lawm. No tag tiag tseem coj pais cub hauv lauj kaub, lauj kaub loj tau ib tsum, tsis mas nplooj tsis txaus thiab ces de nplooj ntxiv na. Puab puas laij? Laij los? Cov paj dej hnyiab ntawm koj ne, twb ntsoov ntawm koj ne. Mus los mus saib mus los koj tus niam hluas.